Bout zagar mazé maiyafuain uddá maijjé, 90 zone tará lati maijjé, 100 zon sur. Hé, añára Ziram fara ekkánor mazé, añára Salifara, añára Ziram fara ekkánor mazé. Tin borator, sair borat gorí, fañs borat gorí, ek borat sur. Zodi 500 manúic asé de óile 50 zon sur. Ei sura, ó sura, ei sura, ei sura, ei sura, ei sura, ei sura, ítara óre bañder, hóde aijja bolo, hóde ítara óre ofarat bañde, ítara hóde ofarat bañder, keser, hóde ya unti tolob goijje, nemerettu, en goijje, ten goijje. Hotá buzón? Nami dami mochúr sur. Nami dami mochúr sur. Aicca, bazi ókkol. Ita aiyóre koumolla ajib karbar mater de. Silet sair kuinna ne tin kuinna de no sini iti. Silet, Silet. Ei, amatis. Silet, Silet hóde leké de hín ruwa Silet. Sair kuinna ne náki tin kuinna? Siletor mazé leké de hín holom ki? Siletor holom ne náki oinno holom? Itin kiccú no sine. One, two, three no sine, ek, dui no sine. Tiañ cokól sai ot fadde. Ene, tiañre cokól saiyóre ot fadde. Yián 10 tikka, yiánor mazé eda hotte endilla likká asé. 20 tikka, eda hotte endilla likká asé. En hoiyóre ot fadde nami dami mochúri sur. Hoiddé tuáñrare, ata hañsor farar maincé yó, ata hañse, dóro na, dhake de aró bout fara nai niya. Fara hínor maincé yó ítarare cótor mazé 30 zone maijjé de óibo. Sur hínore cótor mazé 30 zone, 20 zone maijjé de óibo. Dóilla dóilla piyasi goijja namor sur. Hono hono sur uñth tole dui din uddá táki gil goi asé. Kende? Uñth tole aijja hazinna goille duar bandi félaiye. Aijja hazinna sur goitte goille duar bandi félaiye. Ita ar neeli no fare. Uñth tole raittiya táki, beinna girose kurai di. Ite neeli no fare, for ói giyói. Morot to irar kura no gole ar. Ucce de bútore asé, itare kura hát disa, kura golibar agottú uggwá 2.5 uzu hát disa. Engori sa no gole, engori sa no gole. E ki re baba, e kura no kiya gole? Sa de uite ele sura. Taniyore nelaiye. Tui ki ere re, hodo kura zur goitte goilli de, hotte goilli, hodo hailla ratta kurar agotti. Kurar moti moti goilli de, hodo doroza bandi felaiye de, hodo ar neli no fari. Toi hode yar hono diya cúru gorí kuñir. Kuñirore, kuñirore, tukuruni ókkole kuñir baijja de, théngot dóri, ficór théngot, ya noóile lesot. Kuñiror les siri no zagói. Dóro. Mane, baijja cúru, baijja. Maitte, maitte, maitte. Aijja manúic hín zudi eçe aiyóre buddiman, buddí goródde, ítattu buddí asé dé, íte bordac gorí nofaredde Rohingya koumoré kengoriyóre torkil loi zaibou. Allahe tui zindigi bosór tor zonom sur, tor baf sur, tor dada sur, tui sur, tor fua sur, tor zi sur, tottí nati aibó de íba sur, tor natir futi sur, tor bongcó, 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 bongcó sur. Aijja tui eçé aiyóre zodi uggúa buddíye tottí nuarer hoódde, íba tobahir alamot. Íba tobahir alamot. Kiyá? Tui manedde no man, gada, polowan. Oinno koum uggúa eilla bosór. Tui mangói ya no mangói honó forok no foré. Gada, zobordos polowan. Kiyólla? Híte uggúa gadaye 4 mon, 5 mon, 10 mon huza loi mura tuler goi. 5 mon huza loi mura tuler goi. Polowan noóile híte uçer kengori?